Martang yang mahita, asiniro hamadiha mundo dami nasien de batamata. Do nasianan Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna, hata di batari kita iman atar surat di Yohanes bidonom ayat 21 ayat 25. Songonom bahata ni di bata. Jadi naing ma pabongoton nasida ibana tu bagas parawi dungi pitor saha ma parawi tuluat sito dongon nasida. Torang nari nei di boto na torok na tinggal di parnitawi na so adong di si paraw na asing dukon ni nasa sading. Jalan na so do Jesus bongot tu parawi horan akasisyan na do naborat. Ala na roro akka paraw siyan tibiras junong tuinganan parmanganan roti na tinangyakon ni Tuhaning. Ansa dung di ida na toropi na so di si Jesus nang akasisyan na pe di bongoti mamusi akka paraw jadi ro tuhuta kapernaon mangarili Jesus. Dung jupang nasida ibana di bari batawi ni nasida wado ibana guru sadihari do rotuson. Dungin na Jesus mangalusi nasida tutusi tuturu na hudokot tuhamu. Iluli hamu piyahu dada ala naung dapot rohamu na taday. Dung ala ni nabusud iro hamu mangan rotiing. Unang masih panganon nalo salpu ulah kamu ala si panganon namian rodi hangul salin na nanaing lehonon ni anak ni jolme itu kamu. Ibana do di hati dakon ame di bata. Dungin na sidawan do ibana dia mabahinon nami asa hula hami akka ulaon lomo ni ron di bata. Dungin na jis memang lusin sida hapor sehamu mana sinur di bata ima ulaon lomo ni rohana. Dungin na sida ma ansa dia ma tada bahinom si idon nami asa tumpur si hami di ho. Dula ho. Ya upunami magaman na do di parkorsia songon natat surat di hundo roti siya banogijang panganon na sida. Dungin na jison do na sida si tuturo hatakot to hamu apala si musa mangalut to hamu roti na siya banogijang damangi do mangalit to hamu roti na tutu na siyan banogijang. Na tu siya banogijang do di leon anguluan to portibion ido roti na siya di bata. Gabi dido na sida ma saitong ma leho tuhami ali Tuhan roti si songoning. Dungin na Jesus mamadok na sida audo roti hanguluani. Sado na sotupa be manang ise nang rotu aku jalan na sotupa be mauas manang ise na porsia diahu. Idon sa na diah makadongan. Dihita saluk na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Meragam dora roti natatadda. Jala sudidu hita lomor hatta mangalang roti. Alani sutungado kita na piktor male. Mulu tabigi tulpukon manaringoti roti. Ala gurang do roti natatadda. Jala lomor hatta. Adong doi roti bulu. Adong roti kacang, adong roti manis, adong roti pandan, adong roti kelapa, adong roti gandum, adong roti asin, adong roti Bali. Bahkan nas gurang na rin naswapala idok taringot to roti ing. Alain neng dohonot ta roti ima mangalit hita. Kepuasan asa busur, asa mergugu, molo pe gabihira snack rupani. Jala nang songoni tabuna dohot nang selirat tapi adong dohalat na lomorhana na holan kalafana adong dohana holan manis adong na holan lijat adong rupana dohana na holan na biasa ima alai dihamak kadongan molo ta alang peroti ang gabi hola sehari satorus na stokin behita songon na budong alai tokin na nga malay musi tong dumse neng mangido mangan doho mangido roti musi aladang bui tahan roti alai ido na ubagas na naipasahaton ni Tuhan Jesus
tuhita nang tunatoropi. Tunatoropi nanang dohonon na tung masetakas jala ido nanay kanguluhonota bohado motivasita mangiuto Jesus. Didok Jesus na kondisyon 5 ayat 35 didok audo roti hanguluaning. Sadok nasotu pabi male manang ise na rotuau jala nasotu pabi mauas manang ise na porsedia. Hala na porsea hala naung maringana di bana nasotu pabi male. Anggo hita nakeng malang roti itong dopi male. Itong dopi mauas. Alay di paingo Tuhan Yesus mah nang mangaton roti na sin ibane. Ala di Tuhan Yesus do motivasi ni natorobi. Motivasi na sida ima mangihuto Jesus holan ala ni kebutuhan molan ala ni tada ala ni hal-holan halongan sekedar do holan ala ni ima nakaningan ni perdagingon do ala na butong ala na tabu holan sekedar dihuto na sida Jesus i nakin di Tuhan Jesus dihuto kamu au holan ala na busir iduham holan ala ni si panganon iduham dang na itadahamu, jala dang na dibutuhamu, jala dang ala ni hapor siyaw. Ala diuto na sida Jesus holan ima naking holan sekedar. Holan asa nakaninganido, asa tabu, asa butong. Odo motivasi na sala. Na pinay ni Tuhan Jesus. Asa panadaw unang manihan, asa songonon, ala asa butong, asa songonon, ang songoni motivasi hala naman ada. Alay mo Jesus nakaringanin na tawar konne namang yuto ni mana motivasi na bohado hala naung makangulukon manada. Iro na nai pasaton ni Jesus di buka. Isi do Jesus dihita. Roti hanguluan na sa manotong do manang holan sekedar kebutuhan perdagingan do. Molo didok Jesus disonaking audo roti hanguluani. Ima nanang igilon na hapor siyaon siyan natoropi nang siya kita. Daka porsyaon na marhaonan tu utuhutok. Daka porsyaon na marhaonan tu lugika. Daka porsyaon marhaonan holan alani na taida akatadatada. Alay hapor siyaon ima uduk tu debata. Marujahan tu holong ni rohani debata. Dang tu pikiran, dang tu usaha, dang tu gugu, dang tu pabainan. Alay neng berengot tado imanak ni siyan sakap ni debata unang ma songon na bangsoy. Didok na sila nakangani, dia ma silahon nami. Ia punami mga manado dileon simusa di parkursihan. Dileon dorotin nin narupani alay delu si Jesus si tutura takot Tuhamu apala si Musa na mangaliw ni Tuhamu bahkan ido na berengot ta manna molo mannay bah nasida kurang do mati ala ni mannay parti buy busuk lapatan na mannay ala ni buy do busuk ala ni dan tahliling ola satu kido ala narakus karena tidak tahu bersyukur nakita dia holan ala ni mokusna ternyata orang yang rakus ala ni mokus na itawunyo gabi busuk jala maramatian. Busuk mati ala niya. Aladang buy dijagahon. Imana kaingani aladang buy dirajau mi imana di rajai dirina karena kerakusan gabi tuhamatian. Alay anggo roti na nidok na dibagasat trupukon. Ido Jesus. Taringo tu roti i ahamay dia makadong saha porsyaon roti na nidok ni Tuhan Yesus dison 5 porsya. Roti ima dison nakangani 5 hanguluan na saliling nililing. Katu sehari nakaningani dia makadong saha porsyaon di bagasat turpu tope na nang jelas do honon na sa tahangulud do jala huton. Sutong tadok rupaning na manghutut Tuhan Yesus Kristus olan alani roti ni perdagingon ni alay neng diigil do sa kita panadota Jesus don roti
hanguluani. Molo didok roti hanguluani berarti dang male halak, dang be mauas molo mian, jala molo tinggal, jala molo porsea di bagasan hatani di batan. Molo teida di son nakengani roti manang manna na nialang manang na pinangan ni bangsui selama 40 tahun di perkursian. Alai hurang do nakeng dia nasida mensyukuri bahkan gabe gene-genean base-base bahkan gabe nasida bosan bahkan tidak bersyukur. Orang yang tidak tahu bersyukur dalam hidupnya itu cuma mana domangol tidak mah bangsui dangol nai dang bersyukur nasida di mana do di roti di mana na air nah gabe busuk do gabe hamatiyad dong nampe jelas dia me adong alai gabe so koron pasu-pasu tu nasida namangihu nendohon turpukodo ima pola do tudu hali di dok Tuhan Yesus di bagasa turpu tahun au do roti hanguluni bui metede di ayat 35 di ayat 40 do di ayat 50 sada. Molo di ayat 35 au do roti hanguluan ido mana kengani dan dota hala naung mangulu jala hala na mangulu di bagasa di bana sadok na somale manang na somauas be halak naung roh tu Yesus ido kengani Yesus memberikan kepuasan jasmania dan kepuasan batinia ima halak nang majalo Yesus. Jalan mulo tidak mesti dia ayat 40 lui mulo satu sido audo roti hanguluani manang ise nang ro jala nido di ayat 40 tak kasian jala tahu bigyutta audo roti hanguluani inna rupani lapatan na di si nang berengotang manangi sepe halak nang mangulu di bagasa Yesus yo benedo audo haheon dangarong benamati jala molo hata hanguluan tidak pernah lagi takut Yesus memberi dia ming sumber kehidupan molo ngaidok audo roti hanguluani berarti pabuahon Yesus do sumber ningulu ni naporsye isidora sitiopota taringo tu Yesus roti hanguluan. Di pabagas di muse di ayat 50 sada. Audo roti na mangulu ninna na tuat si banagicang. Manangi siya mga torotion ido na mangulu sa ngiling na. Ia roti si leonoki bahin hanguluan ni portibion ima dagiking. Jadi di si Yesus roti hanguluan na turu siya banagicang. Ido di si Yesus memberi kuasa. Jala ido nakingani audo roti na mangului jalan na mga leon na pamalupon na mga leon gabi sada jaminan ido ben na barani hitamandok molo serimpe dipakai Jesus di bagasa trupu tahun taringot tu audo parmahan audo roti audo panodang audo dalan meragam di bajis ala yang gono balgana tidak di bagasa trupu tahun dipatakas do asa molo didok roti hangulun na sebanagica na mga lehon ima na kay huwaso hamalumon dohot jaminan taringot tu nguluta na sorong sihabiaran. Hidup benar setado rupani Yesus adalah roti hidup dan kita imani sola fide, sola gratia, sola skriptura alania di sini benengota marhite hapor syataido nunga dapat tita nakaningani Yesus do hanguluan alani Yesus menawarkan di pasar tepilitot pilihlah yutuma na dia manaking pilitot Yesus di manakan ngani na mga lihot tu hitam roti hanguluani atong molo ta yutud do Yesus ang gabi na mga leon roti hanguluan di hita tu sahari dia makadonga saha porsyaon ido mangi mabek kita lampatauhon dirita mangido huasoni di bata jala na so pordubi hita ragu di bagasan nguluon ala niaha ala ibana do roti hanguluan atong dia makadonga saha porsyaon asa unang be sayolo hita marungutungut
Asaunang be selo hita holsoan alai molununga porsi hita di Jesus Kristus ibana do ima balajjo ni toditta nang balajjo ni ngulutta ido mabek kita sonang tong molununga sonak kita gabi bumi hita mo di perdagingon mo nang di partodion gabi jol mana hipas hita di perdagingon jol mana hipas hita di partodion lapatanna dang be alani keinginan alai nunga kebutuhan molo hipas partodiota mananga penamasa dang mabir hita molo hipas nang hapor siota dang adong be mabir hita ido benedek Tuhan Yesus molo nunga sakabona hita ibana molo nunga di bagasan ibana tatung naso tupa male jalan naso tupa mauas alanin totong mahita mangaton roti Jesus Kristus hatane gabi songo kangulua di hita molo debata dongata isibe alotta molo debata dongata dang hiabi hita nabiar dakya holsoan alania ala ibana do mangalion hita roti hanguluan namanotong rodi saliling nililing na si panganon natagu ima hatani debata amen moliate madiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabedi amen.